Assalamualaikum dunsanak, untuak video kini ko Unang nio buek gulai masin kapalo lauak. Ko kapalo lauaknyo. Bahan-bahannyo ado lado padi, lado merah agak pencek, asam kandi, bawang merah limo siuang, bawang putiah, sipadeh, lengkueh, kunyik, daun-daunnyo ado daun kunyik, sarai sabatang nan ketek, ruku-ruku, jo daun limau, santan, ciek karambia yang sadang, garam, jo penyedap. Yo dunsanak, sabalum manonton video nan labiah lanjuik, jan lupo di-subscribe channel Unang dunsanak, jo diaktifkan simbol loncengnyo. Digiliang jo garam, nah, tingga dikicok deh. Kalau kurang garamnyo, baru ditambahi. Nah, kalau nio agak padeh, nah, ditokok-tokok lado padinyo. Kalau ndak, masuakan se bulek-bulek. Nah, lado merahnyo dibalah. Masuakan sagalo bumbunyo, kecuali asam kandi. Tambahan garam jo penyedap. Baru dimasuakan kapalo lauaknyo lai. Tambahan asam kandi. Nah, ko nyo dunsanak, gulai masin kapalo lauak. Siap untuk dihidangkan. Nah, ko nyo dunsanak, gulai masin kapalo lauaknyo. Lah siap untuk dimakan samo nasi angek-angek dunsanak. Ha, ko kapalo lauaknyo. Yolah dunsanak, sampai di siko dulu video Unang untuak kali ko. Jan lupo di-subscribe channel Unang yo dunsanak, jo diaktifkan simbol loncengnyo. Assalamualaikum.